Paweł, w skrócie, jak sytuacja wygląda? No, zaczęliśmy od Doliny Jaworowej dzisiaj. Potem skończyliśmy na Osterwie. Teraz okazało się, że nie wziąłem płytki, więc idziemy na Gran Siarkana. Może zdążymy przed burzą dzisiaj. Mamy taką nadzieję. Z tego całego taternictwa to najbardziej lubię jazdę na rowerze. Gdzie ty, Paweł, z tym parasolem poszedłeś? Na wspinanie? Na piwko. Na niedzielny spacerek, co? Łoimy w Tatrach. Jak widać, jednak nam nie wytrzymało. Brakło nam, myślę, z 15 minut, żeby skończyć Gran Solis, ale czekamy cierpliwie. Trzeba się wspinać z parasolami. Może jakoś za chwilę się przepogodzi. Pół godziny deszczu i powoli zaczyna wychodzić słonko. Mamy Przerwa nadzieję. była planowana, wspinanie. Trzeba było się napić. Widzimy się, panie Pawle, kilka godzin później. Cali zdrowi, troszkę mokrzy, ale przygoda była przednia, co dzisiaj? Było dobrze. Co to było? Test równowagi.